andunohamba nezigubu nabemotweni ukhala zona ba andunohamba nentsholo yabantwana bathina. Amen. Siya kuDisemba. Ufuna ungena nentsholo yabangcwele. Amen. Anokusana uphethe ntoni for nalo December. Ngivuswe intsholo yini. Ngayiva ngoDisemba. Ayiphindi leyo. Ngike ndimamele nje intsholo yabangcwele. Sithema wena wedwa. Amen. Kusudada umpostile. Yakhola ekhaya bomfuso. Kanye nomama. Ulisa umpostile bonke abakhona. Abafundisi abashumayeli abavangeli. Ulisa iofisi lapha ekhaya nama elder lapha ekhaya. Ulutsha uSunday school nonke bangcwele emulweni. Hallelujah. Emulweni bathandekayo. Amen. Ngibuse nabafundisi endihamba nabo. Ngabusa nje kuba ke besingazanga kunye bazalwane. Mina ngibabulisa abantu endaba endleleni. Hallelujah. Ngeke sinzwe ngexesha sekhuliswana. Abantu bebehamba kuhle. Beshawutana bendleleni xa befika baphinde babulisane. Hallelujah. Amen. Ulweni mthweni. Ewe Nkosi. Webazalwane. Hey. Masiyaqala ngevesi esihlangene ngayo yalapha ukwenza usedude sithethe zonke izinto ngingangena ongena kule. Yebo Nkosi. Ebengikizele. Omolweni bazwe. Amen. Kuthatha mbiza sense wonke. Amen. Hayi kuti ndiyawa yakho le. Oh. Jesus. Benvala mnakule bempezele ukushumayela for 2025. Ijobu ukushumayela ngo-2026. Amen. Iselivini bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Shumayele kakhulu lo nyaka wonke lo nyaka shumayela. Every Sunday isiphosileyo njalo wazimbini ikhona. Amen. Ngoba iselixesha loba nenze njani ngoku.
Kona ndijama mandize tata uteleka ngaphambi babefoneke bepeleyo hayi beyokwinda bezidala kabuselivini lethina befundisa baphakamile Amen. molweni bacela haleluya Amen. ayizoba kudeke elokufika ethanda yini mafundi Hey. sizawuthetha nawe mamela ngesithethe amen Amen. sizawuthetha ngokamamele ke senze njani ngoku anamona zange ndayidlala ikeyboard kodwa ke ndiyayithanda yenza kufudumala endlini ya amen Amen. ndiyathanda xa sekuthethwa Okay. awuthethwa kwendlela zabantu Thethe. awuhlatyelelo wenziweni Satyelelwe. somani Ebeneza utshiwo kwele mvuselelo yekabantu bazalwane uzothwa Nkosi usithwele kwade kwalapha Hallelujah. ake nina nisindiswa ngexesha elinzima elise uThixo kusithiwa Ebeneza ngoba evule izindlu anconywe ngezinto ngelekese asipezona amen kanti aba baphambi kwenu basindiswa bona kusithiwa Amen. sibulela ukusifela kwakho emqandezweni ukusifela kwakho kusasithwele namhlanje uma sasingafelwanga nguwe ngesisengxakini Yes, boss. ngesisemithayini abanye abangebe ngamagqirhakazi bebancinci bengaka kodwa ukusifela kwakhe usomandla abanye bezinkunzi abona namaxhezo ngabo ngezinkunzi zamaxhwele kungenwa kuphumula kuwe kodwa ngoba ukhona wasifelayo Hallelujah. uyabona akwaba ukumbulela kwethu kungaqala kuloo ndawo sithi Nkosi siyabulela ngoba safelwa nguwe Yeah. ukusifela kwakho kusasithwele Hallelujah. ezinye ziyimingeneleli kodwa eyona nto phambili thina sithengiwe Hallelujah. sibulela ukuvala u-2025 sisathengiwe sisathi wena uyinkosi sisabona njengoThixo wethu alonye nina 3 years ago silathi ndiyavuma njengenkosi nomsindisi uneni lobana namhlanje useyinkosi nomsindisi wobomi bakhe Hallelujah. yabona lapho akakho ngenanto ukuthi Ebeneza kodwa ke kweli xesha lenu nina ndibulela izihlangu ezintsha lelo yabona bongakhange afumane kulo nyaka iloko entsha akananto ukuthi Ebeneza ngayo Amen. ongatshatanga kulo nyaka akananto ngathi Ebeneza ngayo uThixo uyawulandela unyaka ozayo alinde bakhona uThixo angayiveza nakunyaka uzayo ngoba sisikolokolwana nasemoto engake ndincoma ngoba zalona yimingenelelo ezo zimpawu unalo ukumkhaya khangelani bona zonke ezinye ziyawulandela nimbulela ngobukumkani obunifikeleyo hayi ngezi zinto ezilandelayo zonke ziyawuthini emayile phambili ubukudibulela uba kwikingdom yakho somona dibulela uvala unyaka ndisekwikingdom yakho uNkulunkulu zininzi ikingdom phana uboneza ama-devil worship uyaboneni laba namhlanje alikwazi ukuthi lona xa nibulela uThixo ngokuba kwikingdom kaThixo niyalixakekisa lona ngoba ngofuneka lizifuna uba mna kanene ndiphansi kwekingdom mna ibe nithi ndiyasibulela uba phansi kwekingdom yakho funeka nayaphuthaphutha khangele nakuyo kodwa ke ngoba nina ndibulela impahla nama-devil worship akazawuphakama bulela impahla nifane ngoba niyazi nokubulelwa no njena nawo umzimba kaKristu ungazothi ndizolwa nedivine andingomli futhi nani umshumayeli weendaba ezilungileyo
Kamna ndahamba nesicelo kuThixo ngosindinike into ezawuthetha nabantu. Ndingathethi phezulu abantu. Amen. Ndiprofete abantu. Kona ndinguye lothi ayijabulo 8254. Eke. Mina ndinothethelana nawethi umi njani kuThixo. Ngixolele Thoko into ohambayo. Uba usikhathanga into zakho zawutyuka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yazi ngokuthi ndiyamthanda uJesu. Bishop Mutata Nelpina Gelam. Amen. Nelpina njani? Kuthanda zumlo bakamanda ndimuva. Ngoba isound yami ngibona. Kanti babingathula isound athandaza. Bendiza ulifteka namthandazo. Unyube naye. Ngizobona ngithula ngene emafini. Angoni nyamazele nangoba ke isound funeka ikhona bedume ngoba ikafika kula ndawo yayo kodwa isound yathi ayubeke sibongusa Jesus banga uthi bakuhlulele kaloku wena Thixo walithengela usomandla bakhe ngiyaqula izigqibezelo lebeneza ithi wena Thixo ibandla wena Nkosi Yesu iba ayifunda manje ifunde wena uthula njengoma esithi sithengiwe sathengwa ngenani elinzima okanye elikhulu chapter 5 isikhile mfundela verse 9 What is Chilelo chapter number 5 yebo verse number 9 funda ukuthandela khona verse number 9 oh okay ayevuma ingoma entsha esithi ukufanele wena ukuyithatha incwadi ukufanele wena ukulukhatha uPawulwayo ewe kaloku wena wabulawa ngegazi lakho waluthengela uThixo uluntu wena wabulawa bekade kubona uyibhokwe zitangazelo kukhululwe izono zikaIsrael zonke phezulu kwebhokwe ibhokwe kuthiwa mayibalekiswe iye enkangala iyofane zono zabantu bathi abantu ngokufakwayo edesert kuthiwe nihlanjulwe ke ngoku kuba iminyaka izono zabo zithwalwa yibhokwe abanam bathendelwe bayingena le ibhokwe yahlonitshwa ngoba ngumthwali nomethuleli wethu ezonweni zigityiselwa igusha nenkomo bayi ungakhabi ibhokwe hleze yiyo sasithwalela kulo nyaka yinde le ndaba ebhokwe yinde nabathamayo baxhalwa yona suka kude ungathula yakho le nto hayi ngokushiya kwaXhosa hayi inde suke eBhayibhelini lebhokwe le nto yafuna isiko ukhayile ibhokwe ulemazalwane nangoku niyabuza ndisamfikile ibhokweni abangasindiswanga incamo bayothosa mali ibhokwe babalandile bendala bambake nansi ingozi kwakwafika uYesu wathi ibhokwe masiyekwe ibhokwe zakhwaba izandla zabulela kwaxhonywa yena
asizokucacisana namhlanje kodwa xa uyilandela indaba kaYesu emnqamlezweni iyafana nalapho ibisiye desert lapho lithi xa ingena edesert ihamba ibheka ifuna uthuni bayo nabantwana bayo nefamily ingayiboni izibone iyodwa enkangala eqhawu ndalahlo hlobo noma lusi wami ndimbone emva kwami ndinesikhakamela sendoda esindixhaxhamisa uyoselathi ifika kuloo ndawo lawo bawunshiye ngami yini isomandela sibona ndindodwa enkangala umpitata ithi awuhambe edesert abongena amanzi ifike lolunxani ibhokwe ndiyabona ibizithethe ezinto uNkulunkulu ngoba ke ungumvi welanguage zonke uYesu yena uthi awufike kuloo ndawo wakwathi inkosi nxaniwe bamsezivinika kanti ndiyabona naye xa ibona uyaxana ukhakezwe nje igatyanyana bantu bengayinikwa inikwe njengoba mayimfuqunge kodwa mayihambe asiyeka sizotonka loo nto eyona nto soyibulela thina sathena khona wasifelayo wabeka ibhokwe ngemva siyamangala xa nizixhele sithi sisitsho uncedo kule bhokwe ithi ibhokwe hayibo inganukhono nina uncedo lwasuswa kumthina intobandayi uncedo kandi izithwala zona isono kodwa kwafika yena wasithathela kuye zonke bonke abahlali ibhokwe bekhangela uncedo nisemva kwisilabhasi andingxaki nina abakholwayo ngokulandelana neebhokwe ezixhelwayo noke ukhangela uncedo kwabaluswe ukwaluswa ke basithi ayisomandla igqirha liloluswa liyafakwa abafakwe ngebhokwe now xa uyobuza uncedo ayinzima ngazokwenza ntoni funa ukubuza akhona ayibonayo na sifuna ukuvuma uma ngazibulewe yintoni into yokwenza uthuku Yesu ngokwenze njalo ile mba uyobuza umuntu ongeniswe ngebhokwe amehlo akhe avulwe yibhokwe yona bhokwe lena eyasuswa endleleni kwabe kuKristu ngokulandela kwakho izinto ezinebhokwe uthi Yesu ayikho lento ayenze emnqamlezweni ekhoyo ile yale bhokwe amen ndiyanazi ke nina ndikukuwe kweli xesha abantu basimati ngalo amandisa abakhona nje because andifuna ngafana ingakuhleli kwinhlangano yabantu abavumelana ngelithi ukujinga kwakhe emnqamlezweni kwaba lilise eyo nikhoyo yilele bhokwe amnangano baye ndizowusebenza ubeka ndimlunye ndiyibhethise uhleli nobani bevumelene ngakhona isithini lento alo wathi ngemnqamlezweni ngamilabo nje kukhona abangamotsotsi amandinamathita ndiwathanda abohlala nabo kufika ezikena inyumba namhlanje ezifika zidubule yonke into emotweni uzibonela udutyula ungengotsotsi wena kukhona lama-girlfriend atalotsotsi ungaziboni ngakakotsotsi akalophi bantu xa uzithandela ntoni khathi utsa ngokudutyulwa kwinendlini sifike kukhona abanewivu uxa kuba lona yena ngokungenaphi ukuyilunga inhlangano ozimixanayo ungathi kanti inhlangano yabantu abathuka nabahlekisa isenzo saseKalvari ngize nividiyo ebondini mamela usuyidlala yeke shona ayidlalele niyidlalayo wandifuna umamela siyabana uma bangoDisemba nawe uyothoza melile no useza kuva ukubaluleka kwabo abebandileni abahlabeleli and uba ngaba nibaloli bahlambuluke babengcwele for uThixo ininzi into esizayimisisha njengebantu khona izinto abangathi xa bezenza bese beku-position right noThixo bekhona izinto ezivulekayo
uthandaza kuba nabayeka bathi uthungama mama uNcasa bendlu beletela ngamehlo anizofika kwezi ndawo bekufanele nifika kuzo ngabo yebo efamily nizo wena waluthengela uThixo umuntu uvile lana yisho ili sesedle bazana ngegazi lakho kathi kanti uyasithenga sithengwa kubani sithengwa kubani kaloku ukhona umthengisi kubani umthengisi hayi themba zambena nami zabani kubani umthengisi siyathengwa nje sithengwa kubani na ithe ukuthini ngongekangeni apha kuKristu oh iona yakhe sengwani akakathwane emolweni wezalwane xa ufunda isifungo sikaSathana ngomuntu ethi Thixo yonke into yakhayo ngiyakudilisa yabona Thixo yonke into efane yabona le nto ethanda yona zayinyasha ayiso diyanaye sogweni leyo into yona wasiba zanga sithenga wasithimba ethi kwanti Thixo sithengile esenze lesinga baba ufuna uSathana wathetha kanti siza ebazalwane umlondo baphuma bobathathu kwaphuma uAdam uEva noSathana baphuma eminyango bobathathu wabuye sosithi hayi izanga sambeni ngabango unibonile musipothiwe wathi nguEva lo hama sikhola mna ngubunyoka nami yabe inyoka iphuma ngabi sithi nina ningabamba bazala abantwana bazalwa Abenokai babengazange beva nto ngabulala wayifaka imali yokubulala asesandleni sikaSathana yeah iBhayibheli uthetha sefika ufika uluntu lonke lufele somweni sikwayifesa ebona abantu bebhulishwa belawulwa nguSathana amen sikwayifesana umangalisi moyo ingcwele wasithenga bana nikwazi ukubukela usizo lunjeni sithengiwe sithengiwe iserious indaba yethu bazalwane sithengwe kokhohlakeleyo anybody knows the way bese kunemimoya iprincipalities esihlela bemkhathini esithetha kufakale bazithe ubomi bakhe bungaze bube nto sifakale ubomi bungaze kodwa sasinda ngoba ukhona osithengileyo bathi noba bayathetha nosithengileyo athi nothi bowami ungazenza zonke kwabanye nothi bowami bathi bawuzibona izinto zinzima kuSathana sana nisitold alikhawuleze mabuza phezulu bakwenze nalo iqelele lakhe icompany icompany njani inye hayi tshona ngapha abantu uphuma ngapha hayi za ngapha hayi ngathi usibona weak ayikhona umuntu ongathi strong ngapha uchitha imali kwicompany eyi-1 uncedo sozulifumana lukho hayi nenzela nokuthi nguphuma kwakuthi sihamba phuma usazi uye ecompany kaSathana and akuncedo nasozulifumana ekhaya awenzeli thina wenzela wena nomphefumulo nopendela ngoEbeneza nimbulelele izinto ezibalulekileyo uthini nimbulelele ukusithenga kwakhe Nkosi beningakhohlwa ukuthengwa kwethu sithengwa nguYesu ngokusifela kwakhe ningayenzi mistake yophinda nimbethelele emnqakuthi uPaul kabanye bayamphinda ngezenzo zabo ngemilomo yabo ayaphinda bayambethelela Nkosi ukabe ungalikani uyamphinda abandimini nabawo indaba ingomchasi Kristu indaba ingabantu ulindele umchasi Kristu uthi waselakhona ifuthe lakhe siyalile kodwa usalindele umiyo ukuhamba kwalumiyo ukabona kana umchasi Kristu uzawuthini indaba seCalvary iyachaswa and lobuhlungu kusetyenziswa nawe ukuyichasa kodwa ungaphakathi endlini uthi uncedwe yiyo obazalwane nenzela abantwana bami iwivu zinto zokugqibela ubulelo buthina
ningazoqayiselana ngewiva. Yebo. Yami 5,000. Yami last unyaka wonke. Hey. Izinto zokugqibela lezi. Sithengiwe nje. Siyama nje lo mhlaba singcwele. Singabahlonipheki. Amen. Nayithi wabenza babingelele endlini. Hayifunde, funda kangakho lezo. Sizongena kuleya lapha esikufunda. Verse number 9. Avuma ingoma entsha esithi ufanele ukuyithabatha incwadi nokuwavula amatwina ayo ngokuba wena waxhelwa wasithenga ukuba sibe ngabakaThixo ngalo igazi lakho siphuma kuzo zonke izizwe nelwimi nabantu nenhlanga abeSuthu amaXhosa amaZulu yonke into amaphethe ziphakathi ayikho shiwe ngaphandle zonke zathengwa uNkulunkulu uba mababe ngabaka Thixo bazalwane ubathengile ukuze babe ngabakaThixo. Amen. I-owner yabo ibe ngubani? Libezela. Verse number 10. Wasenza kumkani nababingeleli kuYuthixo wethu. Sasiya kuba ngokumkani phezu komhlaba. Yeke. Awuzibezela endlini. Kodwa nikwazi yona senzwe ababingeleli basePort. Amen. Abantu abakhonza uThixo. Asikhonzi izinyanya, asikhonzi ibhala, asikhonzi president, sikhonza uThixo. Amen wakho akaripoti kwenye indawo uripoti ezindlebeni zikaThixo. Haleluya wakho uripota kwaThixo. Amen. Uthandazwa nguwe ufakwe ngayini uyoba sisikhumiso emathatheni kaNkulunkulu. Abuzwa uhlalaphi intombela ke lihle kangakanani ubanje intoba naye uvumile ubuyesu inkosi naye uthengiwe ka eguqa athi inkosi ngiyathandana ugalelwe engqayini uyawukhulisela uNkulunkulu awuphefumule ungene umthandazo i-ingredients zalo mthandazo ngamazwi akho angene chayiku uyobuza ogqirha bathi le ntombi itshaya noma ungayichayi namhlanje uyabona likhona lelo khebicha andiziphinda zakho neyona nakaliswe yiyo ikhona lento ishaya kakhulu iphunga zimnyama andiziyonakala yile nto ishayayo ngumkhumo nje une-ingredients ezifika zilimase kule-lactivity bonke izinto ezingenayo zifike zilimase isibongo nawo uthandazaningayini galelanipenqayi amanikwa arhogele aphinde nasebusuku uphinde uthandaze aphinde omnikwa iziphunga zakhe zizithwa agcwala iziphunga athi xa e-exhayila kuphuma umsomkhulu kanti kuphuma iimpendulo zabo ukhona abangazokwazi ukuyebheneza ngoba khange bathethe sivala unyaka abathandazi uThixo sithi maka-exhayile kuphume zabanye ezakhe ziveli ngoba kathethi hayi ndiyathi ndiyaphangela kusasa nokwazi come on, let's go to the letter. Amen. My wife is supposed to be amen. Come on, to sense me like a mama. Susana Huni. How come I turn as one everybody? Look at the less things. Full just kungenza. Magari type perfume. Eba zona kukhona. Abantu bala ahlukile. Abantu ngawufuna. Don't need to fix it. Criminal. Never inspired. Yeah, we got
Hayi sister Sister hayi yebo yebo inja ziyazazi. Awuzophazanyiswa. Yeah. Usihogelo esino wakho. Awukwazi ukuthiwa i-government i-system kuyaziwa ngubani lo. Isenses zakhe ziyamxelela ngubani ingena. Nesiphunga zakhe zimxelela. Inja zithi hayi ngubani lapha ngubani. Azange ngisombaza sinothixo. Sinomangaliso. Sinomoya ingcwele othi asithandaza sikwahliwe. Akayitoliki isingena emathatheni. Akayitoliki uzama ukuthini. Lo wathengwa nguKristu. Amani. Angwele. Nifuna nanezulwini ngomkhazi. Nenze gymnastics. Thina abantu sinangombe sithatha naye siload isifuba sakhe. Ngentetha zethu. Wena lo umloader ngezulwini ongasaziyo. Ozikopa penetre. Sizuma sithatha ukuthini. Elela asingene zozinto mathatha kathi. Ezingenayo ngozinikwe nguye. Ezipha wena. Hayo sasilande next door. Ubani ngene mamkopa nisenze. Hallelujah. Kufanele xa ethi. Ubona impilo. Nasemva kwe5 years. Akayidu. Uli yampendulo yanamthandazo. Ngizalila. Ngizalila sibiziwe enkonzweni. Kanti ngasothenga susuku kalila. Sithetha lento nansi la mpendulo namhlanje. Ngiyabilizela nini umhlangano. Ngiyothandaza ngiyabilizela. Ndiza lokusobona nithi nizowuthandaza. Nizowulokha ilanzi zakhe. Siwena ukuthi wonke. Ngiyafundula. Usenikula. Akuthandaza umthandazo 2 minutes. Baphinde bathethe. Isiphunga silindile. Uyaqoqathela usibala. Ufuna ukusezela ngokele. Ithetha sabazalwane. Bona bebegubani. Dathanda sakhe samizolo. Daphuma kwesamntangena kwesisizwe sami. Phakathi umthandazweni. Wena mithandazo uNkulunkulu avela exhale kwangoku. Ngaveli impela. Ikhona bathandaza. Yaxinga. Safika isithula indoda kaNkulunkulu ethembakeleyo. Sisela uqala ukuphakamisa umlomo wokuthandaza. Abiwe. Yangena emathatheni. Yaphuma impendulo. Nje la exhale. Ibanjwe emkhathini. Yabanjwe yinsuku. Ayikwazi ukufika lemphefumulo. Kodwa kwabiza uMikhayeli into nje. Kodwa uMikhayeli sohlangula. uNkulunkulu uphefumulile. Impendulo ayifika emhlabeni. USathane ibambile emkhathini. Ngizakuthi ngaphenduli. Kana konke ngiganelayo kwesasa. Makukume kwathini. Makukhume kwathini. Oh yes. Awubilizela ukuthandaza. All right. No, besiyebeleza. Ngeke nomulelo ngagangeni bazakho. You make time. Ndiyavuka kusena ngikhathani zaphambi kodwa ngiyananzelela ngigaleni. Ngigaleni. Ukwenze bathi xa babusisa bakhe. Hallelujah. Banye bagalela ngenyembezi. Bagalela ngeziqalo. Kodwa bagalela. Kodwa kwafika umkhulu. Hey. Bavela abantwana. Hey. Kwazalwa abantwana. Athi kilapha. Yothakathi. Phakathi inhliziyo. Ngelengqondo. Umuntu elapha emhlabeni. Hey.
khona abayigangayo uphalazo zawuthatha balusa kuye wafika kuyimphefumulo wahogela wakade lo uthandaza kukhona awugangayo konje lo uthandaza njengoba kuba uthandaza awunayo lepicture okwenzeka Amen. Samkhayisela lula phethawo fanele sisengxakini namhlanje Nkosi sisengxakini bandla othixo umlahle hayi yabona ngoku awuphethe ke ungakanga izozithetha masiyeke leyana ubenze babika awuyeke lapha ke ebesinikiwe umntwana la Isaya masihobe nje pha kuIsaya kangikhobise pha wenze bakuthiwe ngokutikishile utata ibhokisi. Isaiah chapter number 14. Ewe. Verse number 5. Ekele uyamaba benimakho na. Undikhoyo uyivikivile intonga yezikhohlakala. Yeah. Yena uPaule umsimbithi wezilawu. Ngitho lo ubunhlekeza abantu ngolunyakazi obusitho ngezithonga ezingaphelele ndawo. Obutyakakizizwe ngengcwangu nengqumbo. Ume apho nimakhona. Owatho ngentuthiso engenambuyambo. Ngokwihlabathi lixhamlikhefu ngenzolo. Suka ladanduluka ngengoma nezibongo. Kuvuya nditho nemithi eLibanoni phaya. Ewe imipayini nemisedari iyakunco londela. Ithi thotshuwe kumkanindini. Kuba kaloku nomgawuli utho wasweleka. Ewe nenabafileyo lithola zamazama. Lilungiselela ukuhlangabeza wena. Nomoya babengasekhoyo baza kukhahlela. Nditho abo babefudula bezikumkani zezizwe. Ngokunje nabo bayavuyiswa ezililini. Beniphela phi kule incwadi? Beniphela kuvesi bani? Yeke hlala phansi. Xa usehla nayo pha ku12. Bathi abafundi bezibhalo bona igugukile yonke lanto kwathi kwakusathana. Abe bakhomba ukuwa kwasathana. Ebefuna ukuzilekanisa noThixo kathi awu wahlaka njena kanti ukade unamabhongozo usithi uzazilinganisa noThixo. Wathela kwizulu zawo lakhe emkhathini ulakhile nyani bazalwane. Asiqoke ezampendulo sethangazo zabantu nelazulu kaSathana. Elithi bazalwane kodwa esibonga into ba uKristu osithembileyo usenze sasafe thina kwelo suku lakhe. Namba samasokela. Baba ke ngifuna ungena kuko ngifuna singene ekumwelweni noThixo. Hallelujah. Abantu abalwela ngoThixo ngabantu abanjani sizokuba. Nje sifunde lonto leba abantu abalwela ngoThixo ngabantu abazabanjani namhlanje. Ukuze uThixo agobe insindi somsindisi yonke inkohlakalo yongendawo akugobele. Kukhona impi befanele uzilo nozilo ubungawule form uThixo akufuna kuyo. Sithi asifundele izinto enyabuzayo ukuthi awu ndiyabulela ngoba nyani ngibonela uThixo endigobele izinto ezinamandla. Sigotyelwe kuloba sisindisiwe. Sesingaphakathi siyabona impi zikhona. Kuyafuneka siqhubekele uThixo wethu asigobele. Ngoba sebebalubuye namaqoleni nje ukubona ukuthi insimbi zonke ndawo ngathi sithanda kuba strong. Into ngazakhe sibetha siphakaphile. Ngoba icebo make libuyumva ngiyosabela. Kanti uJoshaphat incwadi yeziganeko abakumzi iziganeko nyaza kulelo bantu bazalwana. Ngeze sikoduna mntanami. Isikroni yabulela chapter sesibili. Chapter 19. Chapter number 19. Verse 4. Verse number 4. Yebo. uJehoshaphat umisela inkokheli. Verse number 4. uJehoshaphat wahlala eYerusalema
wabuya wahamba phakathi kwabantu athi esebheshepha abe ekwalentaba zakwa-Efrayimi abantu wababuyisela kundikhoyo uThixo wayise wamisela amagwebi kuzo zonke izixeko ezinqatyisiweyo zakwaYuda wathi kubo zigqaleni ngenyameko izinto enizenzayo kaloku ezo zigqibo nizenzayo anizenzeli abantu koko nizenza egameni likandikhoyo yena ke uhlala enani nanini na nisiwa isigwebo 19 verse 3 nyuka nje phezulu verse number 3 kambe ke kukho le ndawana ikuthethelelayo le yokuba wazisusa iintsika zika-Ashera kwelizwe waza wena wazimisela ukufunana noThixo. Hlala phansi bazalwane nisindiswe nexesheni apho uThixo athovwayo esihlalweni nisindiswe exesheni apho uThixo selehleli ngempundu enye esitulweni sakhe kukuphuma inkitha yezinto ezisusayo esitulweni sakhe akusengosathana yedwa ngoku nangaphakathi emzimbeni zigalelwe izixhobo zokususa uThixo esihlalweni abalweli abantu nguThixo engekho sesihlalweni sakhe hamba nami nisindiswa ninexesha nabo ipresident noba ihlele esitulweni kube lula bithukwe ngumntana nongani akatsho ngempumlo enkulu kuthi umntana ongakana ethetha ngepresident yelizwe lonjani nikwisizukulwana apho basuswayo abazali ngamagama nje namhlanje abaninzi basuka ezihlalweni sephethe abantwana nisindiswe nalapha exesheni umyeni njengoba lenxiba ibhruku kodwa xa ulandela kulo mtshato hayi mani kuphethe umama utata uhlela apha-next kwesinye isitulo ngumama obamba i-steering wheel nisindiswe exesheni abo sabantu bengasahlelanga ezihlalweni zabo basuka ezihlalweni zabo kuhlala abanye kukhona ibhidansi eqhubekayo iplane iqhutywe ngababini kodwa balingani ukona kuthiwa malahlala apha lawulinto zonke kube wena mncedisi iyenzeka impazamo badelelana omnye asifaya eyi ndimo yasingqolo nento kwesistorm suka ngapha ivalane seyintlithekile iplane hayi batshintshe isitulo intlithekile nje ebengenguye lo besimlindele le tendency yokususwa lula umnina wasuswa fakwa ngaphansi ubone sekukho umkhuluwa ngaphansi umnina wengaphezulu ufika efemelini ukulandelwa omncinci kunomdala ngoba omncinci uyaphangela angasethi loo nto kodwa ndifuna nje uboniswe yi-generation yokuswayiswa unenhlafu uba bakakuswayise uzaba usitulo kube lento ndisetha ngokungandiyiyo mani evakala ngolwenalasisi allright ngowawusebisonto oko watshata kukangcono ubani uluyeva kunenhlangano ezingenayo ezithi kungcono ubani mani liyazi uba ngakathiwi khanithethe naye kodwa kaswayi ningene kwexesha kususwa lula somandla now le tendency ilula bamayisiwe nakuthini now kukhonza uThixo ohleli ngempundu enye okanye engasekhoyo nasesitulweni bazalwane akanyamezela uThixo ekatshukiswa imiso ngemiso Amen. akanyamezela uThixo amahlazo emhogela emnukela somani na khona izinto zokumswayisa nizathi nomona nina ndini uJoshafati wazinceda ngokubuyisa uthatha kuAza
uAza sele msusile uThixo esitulweni uthi baby uthe yena xa ingena esitulweni wabuyisela uThixo esihlalweni sakhe wathi Masirayeli ndiyanicela nonke imani ngendlela hloniphani uNkulunkulu izigqibo zenu sithatheni nisazi uba nisithatha phambi kukaNkulunkulu ezifemelini zenu makulunge bekani izinto ngendlela enhlonipha uThixo anikwenza njena ntoni na uye numphezulweni ezirongo nisebenze ngendlela uThixo usijongile uThixo uyafona nasebusuku uThixo usijongile masenze ngendlela efanele nisindiswe ke nina ngelo xesha loba nathi zinceku kulula simsuse esitulweni kodwa sininike nje into zokulibazisa ningamboni uba ngasekho esitulweni Amen. ningamboni uba ngasenjani endiyibone loo nto ngendlela edidanisa ngayo akwaba niyambona usesesitulweni kodwa ningadansi kanti nisheke nomdanso usimakade akasekho endaweni yakho njengoba niklemi loba iyafuna ozulwini Thixo sineminyaka sikule nto livangeli sineminyaka siphi angasatshelwa mixhenze esiyinikwa ngumoya wenu sita sisondela kumnandi la uzibona ungayazi uba wenza ntoni ivela kumoya wengcwele uniform eniyenza nonke ngokufa ifana nje nezizulwini ezifanayo kubani ke kodwa lixesha lenu Amen. imani umntaka amafutha enyama angayidlayo uyayifuna siyenza ngoba uyayifuna kubani lixesha lenu Sina abantu nina sinazibona zolivela ukuthi kazi ngibona ningcolisa lento eyasihlala nayo sibona nisusa lo asinethayo sibona nimguzula nithi ni substitute izinto esizaziyo zakho khona imisebenzi kamoya afuna ukuyenza ebandleni lakhe ni substitute ngezinto zenyama nilodwa nizithambise nizenze ezikathixo no ndithethela ibandla nelifuna ukulwelwa nguThixo abafuna ukulwelwa nguThixo bazawufundiswa bakhangela izinto ezithandwa nguThixo balandela izinto ezifunwa nguThixo babeke phansi ezenyama ningaconform nilandela izinto zenhlabathi mabelibe lilandela nina nilandela ihlabathi nilondoba nithi nguNkulunkulu ulapho kodwa kuthiwa nguThixo lo ulapha kanti naphana iklabu babhizi ngako nani nibhizi endlini kaThixo nabo-AC babhizi nabaphizi babhizi Sanditabela kanjani ingoma kaNkulunkulu elizwe lokuThixo endaweni engafanelanga into nisitela yona asikwazi ukuyenza ziimfihlo zethu ezinisitela zona nama ndiyazi nawuthwala ingwane nama ndazi nawuthwala ingwane udwelwe ngomini ezulwini phakathi imfihlo esiqhobhoza ngazo umkhaba sisipule ngazo zamani hlake ndavuka ndithandaze nditshumayele emini emvabeni ndathinta kakhulu emaguseni ndicela igusha noba lini elingaphakama ndixelela abantu uba ndibona ntoni apha kum ebusweni ndithi ebantwini bazalwane apha kum kunomlilo apha emehlweni apha emlonyeni kunerhele elivuthayo kodwa nina nombo ndiyacela torho emngcwabeni ethethe uxwele ndicela nje libe linye torho elingayingqonelwe ndithethayo abanye bazobona le nto
lo bumi phezu kwaye tata ubhizi ucela ukuthi ucela noba linye kudwa nguye lo abenza yengumama tata Amen. Uba lumi phezu kwakhe kanti nguye nami ngiyolala ngengqondo ndithi noba lamazi izamkhulu izinto zayesu alala mzalwane kanti abemini niphazamile yaselide ngebandayo ebusuku kwezindlu xa ndivuke bendizawuthandaza ngothi ndithi kanti ndiyaginya kanti kuneeglasi zeebhotile avuka ndisilityhini thixo linkhona into andityiseyo ndinobisela bemfaneni ndakhawuleza nayo emadolweni ndahaya ngazo Sure. ndahaya ngazo ndavulindela ngazo ngoba mna ndizazi izii-weapons zam zoku-edifaya mna imimoya ndibonayo ibona uba asimntu lo ngazo ezi ziwini ndiyowuqabuka phambili sekusitsho isihlalo egeyitini ndavula igeyiti ndithi yayi ungubani kodwa hayi kuthiwa masizoxhela kanti ligeza ndithi satana geza ntoni ufuna uzoxhela ekuseni ngo-3 apha basatana kwasebaphuma umnikazi wento hayi tata igeza lalapheni le-coincidence uba lifike kanye ngeli xesha lisithi kungona njengoba ntandibuyi uba no man ndinee-tonsils mna ndiyazi izii-weapons uthupolo sinazo kodwa ndithanda uba ndingasebenzisi xa ndiphakathi kwenu ndithethe ndingemthetha phakathi kwenu kodwa ndizawuba ndodwa ndigalela apha engqaleni ndizigalele xa ndisifuna izinto emkhathini xa ndidowelayo ndithi sathanomoya ningadlulapho sisizalo sam esi abantwana bam abakhuseleke ndibalandelise ngazo ingxaka nizokwazi ukubaleka kwazo walithula ngazo ndihlala ngazo othula masayi Ila masayi zinto zokudlala kuyo esisifuna ngazo anikaweva amabhinqa adlala lento zabo and ngiyabahlonipha futhi nikhala ngothokoza gogo esiteksini anibabizi nomagama nikhala ngogogo asebantwaneni nikhala ngogogo niyahlonipha le into yenu enenzela isidima nenhlonipheko yiyo eniyilulazayo abana uncedwa yeyiphi ngoba abe yena uyavuka inincede ngomso uJoshafati wani masibuyisele themba kakazi wabuyisele isibingelelo sikaNkulunkulu ithi iBhayibheli xa ufuna umva ko-18 ithi wathi esempini eqhathiwe kumkani ebehamba naye eyincedisa kanti kumkani ayifuma nguThixo athempini wavela umkhosi wamthi mbe emqolo uthe xa iziva iziphi zawo iliyalili indoda yasesitwini yini madoda yini bamsizela bajini bathi theka nayingunyelo lesifuna thina sifuna lokhu umkani ahamba nayo wafumaneka uyasifundela uba ufumaneka njani intolo kodwa amhlitha apha kuvesi 3 ithi le nto kaThixo usindile Joshafati yakhe awusindiswa ngasisikhalu sakho usindiswa ukuba wena wadiliza izithixo zoAshera wabuyisela uThixo endaweni yakhe ubuyisela kwakuThixo endaweni yakhe nasempini uThixo ube khona wanawo bafa bonke wasinda wena Joshafati usindiswe yinyoba ibe buhlungu ukulahleka kwalokhu umkani ulahleka kuphuma umoya ezulwini wathi ndiyaya ndoba lahlekisa abaprofeti bakhe waphuma ezulwini kuThixo eyolahlekisa abantu abangamlekiyo uThixo endaweni yakhe awuliva kuphuma umoya ezulwini uyolahlekisa abantu wathi ndizabanika abaprofeti bakhe bamkhohlise
wathi uzawusinda empini noma ezawufa nje. Kwavelo yi-1 wathi uzawufa wathi nanzoke bentshini akangithandi ngingakanathixo uzakuthixelo kanti bonke ababebemchazela uzawuphila bagqothwe bentshini. Uyawuzifundela uba ngumoya otheni uhlele ezulwini endaweni engcwele ozawukhohlisa abantu nabaprofeti bathethe impilo kodwa enikwazi kubo ukungambeki esihlalweni sakhe kuphuma amavolontiya ezulwini. Kuphuma amavolontiya ezulwini. Isiprofeto siqhubeke sona abaprofeta ngendlela abaqhele ngayo kanti abasathethi yona. Umoya ungaveli ibandla elingambeki uThixo endaweni yakhe. Kuphuma umoya ezulwini. Baqhubekeke bethi banqula yena bakhonza yena kanti akusemvume. Uyayiwa abokiwa khona uyoweyelwa. UJoshafati ke andinoyikisi thatha inyanga nazo izibhalo ngifundele endlini. Khaya ndityale ndini yezinto ezifuna ezulwini. Nivile nina ngani uhlebile wathi yande ifuna kaniyezi. Oye nivanda abantu besizwe. Amen. Andinoyikile ndikuphumela moya. Wathi yenzeni yafuna. Kanti niyalityaziswa. Khona izinto bemeba niyazenza kandawo. Khona imigidi ebekufanele umoya ngelo uyaminika. Nicimele simbone nisenze izinto singasaziyo nathi kanti zivela kumoya oyingcwele. Kanti nangu nithandezi ezinamagama abantu nezizifashion. And I bet izakwenziwa esinothisile. Izakwenziwa night club angayikaqala. Uzaphepha. Night club. Mani lokuyizango. Sizofuneka phi? Ubani ixesha lelini? Savangani thi. Yaziyayilando na fashion kankulu. Inomuntu ngamnye. Inobizo ngalunye. Bathi bethathile bebabini bangafani ukuvula hluke elobene yakhe. Bayawuthi belele silili bobabili uthathwa bemi ashiye konke. Ayina fashion, ayinabantu abafanayo bonke ngayo. Nkosi yami. Ifamily ngoba yahluka. Yosef yahluka ku. David yahluka ku. Ayo uniform lento. Ayo uniform. Ayo yochimoloshe labo nabaningana bonke. Wani nikhise ninzonzobanise niyenze into yobili. Siyavangana kodwa nizayidinga ngoba kufanele nilwela. Yes, sisasa. Kufanele nilwele yiyo. uJoshafati uthatha sekufika impi ke ngokuhlomile izele yena osokwani siyavana ifunde mntanami chapter 20 verse 2 chapter 20 verse number 2 yeah abathile ke beza kuxelela uYoshafati yeah bathi nanso inyambalala yomkhosi ophume eDomu isiza ukuhlasela ingapha yanga phesheya kolwandle seyikhophela ukuhlasela iphaya ehazezona Tamari yi-engethi leyo uYoshafati ke wathuka wazimisela ukufuna uncedo kundikhoyo wothuka njengamuntu wonke kodwa wakhumbula kukhona sesihlalweni bonyana bami xa nixabana noNkulunkulu bani wamncane uEle bukelo nyana bakhe besothula uThixo sihlalweni kwathi izinto befanele bazixhelela uThixo bazikhunculela bona bamnika insalelo somandla kanti le nto iyamsundisa uThixo iyamsusa nje xa sefika waliyeni awunandanga nanga kangentoba unyikiki yeza nje xa sesibuya isigijimi sithi impi ibihlomile
nabantwana bafela apha ngenxa yokusunguzana noThixo besusa esihlalweni. Akasuswanga ngabayedeni, suswa ngabazalwane beNguthixo, bephethe igusha, beyosikelela, beyunikela kwaThixo. Apho kanye eminikelweni kanti kuza kusunguza uThixo, asuswe esihlalweni sakhe kukhonzwa. Kukhonzwa. Kanti ngale ndlela uyasunguzwa. Oh yes. Uyena kampingeleni uThixo ukhonza uThixo. Wabasa umlilo ngendlela ethandwa nguye. That very same fire odimandwa nguThixo kawayenza yena ngale ndlela efunwa kwelethu uThixo. I know ixesha legrace abuthixo angasabulali angasenzini nofuna ugezwe uyageza. Amen. Ufuna ukwenzana ongafuna unikela akafuni. Xa ethandile uyanikela, xa efuna uhleba uyamhleba nalomfundisi. Nisithi solo xesha nini elikaphili nasika likaTimothy abantu abanemfanelo yokumkhonza uThixo babe bemphika kodwa nini nisithi solo ixesha elibi kakhulu. Ndinisole ixesha elisizwe ngoshe abuthixo ngwegrace ka akunga outa ngomsuku ubuye sasizokhonza kuyafana sozabulala uThixo siyaqhubha siyaphambili nisizwe ngalo xesha. Now wonke umuntu ujongene ukuthini yazi ndihlabelele bangene eGering kodwa bevuya endiyema outways ishudo hangani siya lelo xesha sizwe ingathi amehlo akakwanya jonga ingabe kanti sesihlalweni na bona bangasikeleleka ibe kanye nakho esihlalweni ngoba abasasikelwa nguThixo bonke. Leyo nto yazi basekelwa nje inyama yabo. Abanye bavuya ngoba ilandlela beyimamela bendleleni emotweni. Ngoba nitule amakhaseti mshana izinto ezizimamelayo. Ngole imamethu. Wow. Moya yathetha ngene ngoba imamela emotweni. Ngiyafika xa ngithula yona. Ahlelo ngamandla. Nabantu bazamandla noba ngalanga kanye amoyeni lokade. Na okukhathisa umzimba wakho kodwa ke nilelo xesha nisisho lo xesha awuyalithanda izwi jamthanda uThixo uzawuphila wena nomthetho utshintsha amagiya uhambe ngenye indlela ezawubuyisela uThixo esihlalweni. uJoshafat wazinceda ngokubuyisela uThixo phi uEli bamsusa kanti kuza kutshintsha naleke balahleka izinto zasebuthixweni zilahlwa ngabantu abasunduza uThixo esihlalweni. Ningamsusi madodana, ningajongani emehlweni ide nilibale ngoba ukhona ungekho. Ningaphambathani inqomane lide nilibale ngoba ukhona ungekho. Khona ufana simncoma kwethu khona base anaqala uNkulunkulu ningancula nabazalwane lide niphuzane nenyawo kodwa ningakhohlwa ukhona uyasidinga isidima sakhe. Ukhona ongenhlo ofuna indawo yakhe. Bonke abamsusa uselayo abamsusa esihlalweni wababulala uThixo bafa babuyela kuye bocela uqobo akeve uThixo bafa ayophiliswa ngumuntu owathi xa ebukela ababini belandelelana umfazi nendoda wajikela naye walandela tithi wafika thina uThixo benza kanye lento enqandwayo kuhleliwe kuxoxwa ngalomkhuba bona ababhizi benza lo mkhuba ithi wathatha iswele wayihlaba emqolo kutata yophumela kumama yazigqibezelela babe besenza abo uzawuhlatha iswele emqolo iyophuma ngaphambili iphumele kumama sheba lo nto le nqando kuthina eyenza nezinye inhlaka kwithi uBhayibhile wathi xa bebuya apho lo mfana iswele iphumele wabashiya xa ebuyele embizweni wabuya uNkulunkulu lesithi umsindo wamuhlile ndibuyele esihlalweni ubuyiswe into lethi ukholo vele wanekhwele
wawatimza izinto endingazifuniyo unyasha izinto endingazithandiyo ebandleni lam kanti ngokunyasha izinto endingazifuniyo ebandleni lam ubuyela kwami esihlalweni. Yabona ibandla ngenabo abantu bokukhuza bakwelethela izinto zikaThixo ebandleni. Lisengxakini lo bandla. I know bathandwa kakhulu abo bantwana. Kodwa as long as bekhona tata. Abantu abazamana ukuthi tata bemthandaza. Nabuye esikuqweni. Umoya ingcwele uyakhala ngento. Andiyazi sayicima kanjani lento abantu kodwa umoya ingcwele akayithandi. Thetha ngabantu nabazabana ekhwele lokubuyisela uThixo esihlalweni. Ubona wayibona lento. Isemkhamkhathini. Namhlanje seyilibhodwe nje niyayazi yayinjani lento ngaphambili. Niyazi indlela wayikhalaza ngayo uphendula uThixo wabantu abanjengani. Niyazi iziguqo babezenza kuba kwakubalekile umoya iGlass yonke ifudukele emfuleni igqothwa sisiguqo sebantu elinoThixo sendaweni yakho. Izinto zenza ziphuma esiguqweni kuswaya bonke osatana namagwira babuyuva bexakwe ngamadangatya ahamba naba bantu. ElinoThixo ofendula msinyane kodwa uzaba yihisa isuku ngoba kasekho esihlabeni. Nizawufana nabehlabathi. Nizamhlutshwa ngokufanayo. Baphumelele kuqala kunani. Nide ninqwenele into yoba nisebenzisela abantu abasebenzisileyo ukuze nani niphumule. Xa sivala unyaka sifuna ukuncoma intlamba nawuncoma nithini ngobandani niyathambisa ngale mashini uziphumelele. Kunemisebenzi ezabanzima uzoyincoma abaninti vela nguThixo. Sikakutela unganini nje kodwa nawe usikelele uyaphambili. Ufuna umsebenzi hayi wena andiphakamanga ngiyaphakamile. Kanti uyawazi hayi uvele ngendlela. Engamzukisi uNkulunkulu. Uvele ngendlela emsusayo uThixo esihlalweni. Nizawungenelwa yimitshato. Esusa uThixo esihlalweni. Undlela babazawusurvive njani indlela yomtshato xa bemsuse beqala. Kanti kudala bebana iyatshadisa thina kanti kudala bebana uSatana kade bangisusa esihlalweni for lo mtshato wabo. Nkulu kubhede umtshato uyaqala sengukulu kubhede nanda za 6 months down the line bafuna udivorce. Basalo sasayibona lento uSatana uze ngamandla. No, ubizwa ngabo. Basusa uThixo esihlalweni. Benza umtshato Facebook no WhatsApp ebusuku. Ningamsusa esihlalweni. Noba ze empini. Ningamsusa esihlalweni. Beni. Nawunganda manje ngene endlini. Xa usifuna soqala uJoshua uThixo wamzinzisela ilizwe lakhe. Waphole esizweni sakhe. Wanqatshelwa nazimpu uJoshua. Wabheka ayozibizele yasenekini yayingamfuni yena wayepholile. Lento leyabona mgqoko yambiza ngazo ndoda abantu uzongincedisa ngoba abantu abanambi amagorha abo aleli ngemiqolo indoda ipholile ngokubeka uThixo endaweni yakhe. Cha akuzosa ndingamthanda zami uThixo wami ubeke endaweni yakhe apha endlini yami izinto ezimdaka abantwana abamazingenzi apha kukwaThixo uThixo xa engena apha makangadibani neekhondom zenu apha kwam ningatshatanga obotywala izani nobuphethe ngembambo apha kwam Thixo ngadibani nama-MLB apha thetha ngabantu ababuyisela uThixo esikhundleni sakhe. Othuka uThixo wena. Fika kusirayeli uthi masirayeli. Angikwazi uhamba phakathi kwenu. Ndithi ndifuna uhamba ndidibana ngamathafeni. Ochophileyo makachophe kwenja sirayeli. Makagumbe kuqala. Achophe, agqume. Ukwenzela xa ndinyathela phakathi kwenu. Ndinganyathelani namathafeni. Tena uThixo. Kwani unyathela njani uThixo kodwa uthi ndifuna uhamba. Phakathi kwenu. Epha
amahlazo athenga leliyangisusa kuba i-security yenu yobusuku alikwazi ukukhusela ngoba kukhona izinto akalala ngozeli cha izayenza ngoba angabikho kufanele nikhusele ebusuku angabikho lethwa sizinto ezibususa esihlanu zizabatini abantwana benhlanhla umzimba wakho baza kugxothela uThixo wakho uba unawake wena ngokulahlekelwa nguThixo wakho ngenxa yabantwana banamhlanje qhuba othi ufuna uhamba naye makazonde abakhe abantwana azonde umyeni azonde umfazi azizonde naye alandele ubani ke nina wavela wakati ungakuphila udansela hlobo awudanswa ngale ndlela udansa ngayo uthi ufela izinto zangaphansi uthi mamela ngosikazi dansela usimakala ngizonqamba ukudanseleni usimakala uThixo kwalekade kwakhe wafanisisa kubanye nina seko peace oba bekuthola phezulu yenze lento ngomfazi wow usuku uThixo uhlala umfazi uzalola umfazi ngomso ngizela mntwana msikhozi uYehoshafati ke wathuka wazimisela ukufuna uncedo kundikhoyo webazalwane uzakufundela endlini lempi ngiyafafa iBhayibheli uThixo sekusiwa kulempi ihlala phansi mntana bazafundela emakhaya wafuna uncedo kuThixo waliveza uThixo uncedo bamba uThixo sekusiwe empini ngeke ifundwa phezulu kuthiwa ngihlomile iBhayibheli akwakhokhela amajovu kwakhokhela iworship awuzomani kwakhokhela abantu okumbuyisela esitulweni bamncoma bantwana bami ngixolele andobishop begama ubishop kubandini umsebenzi wami xa nifuna abavangeli bizana abavangeli tata bafike baninyathele naphezu kwenu nesitulo banithandazele banityhane niwe ichaza umuntu endlini niphuma madini andingumuntu andingomvangeli namongameli siyazazi bambake uyabona indumiso yinto esiwa kuNkulunkulu kunjengemihlaba yabona njengoba nihlabelele anizise ukuthi nizise ezipikeni thina siyithatha phi izofika kuthi kanti uyakuva ukukhawuleza kwayo usithi ba iba akuyakho ibe seyifika injalo isuka kuNkulunkulu uphofa isiphini sokuqala siripaka kuNkulunkulu sibuye size kuthi sivela kuNkulunkulu njengani abadlala ezizinto bagwela umchamo bagwela inyama abasazi ezimfihlo zoba sikofa nje sifaka kuye abahlabele naye sifaka kuye siza kuthi sezivela ashukumu Thixo eshukunyiswa ingoma kuthi kushunyayelwa kuthandazelwa uNkulunkulu sewugcinile umsebenzi nani-ke niyabacenga abahlabelelayo nibalande emidyolweni omntana mutula kamnandi ngiyacela mntana mutula uzopila asinto ngaphandle
noma uzawukhileke simntwana uzawuripota kubani lo mkulo mawubekhona umahluko xa umamele iwayilesi yakwakho nasemotweni yakho umamele umuntu ogulayo naxa umamele umculo ekudunyisweni kukaNkulunkulu ethi ukuhlangana kwenu ningakuyilizeli xa nihlangene noma nibabini ndiba ngowesithathu nam ndibakhona yenzani zonke izinto ziripota kakum zibuye zingene ebandleni nabashumayelayo bathatha kuye banikezele ebandleni abathandazayo bathatha impiliso kuye banikezele ebandleni bekani uthixo endaweni yabo niyabona ibandla elenzelwa izinto nguthixo bathi bambeka esihlalweni bajikeleza iJerikho ingoma eziyiqilile bantula imihlabelelo ebusela uthixo endaweni yakhe wazukiseka uthixo wazukiseka usimakade ngosuku lwesithathu wade ezukiseka sadilika indoda akwabisaliwe indonga zavela zaziwela ihamile zobethi indonga zazingekho zaziwela indonga ngoba uthixo ebuyiselweyo endaweni yakhe uJosafati uthatha isiya kwakhokhela abahlabeleli bathumisa uthixo imikhonto yalandela ngemva emathaka alandela ngemva kwakhokhela iworship house zambona zamdumisa ekumdumiseni kwazo zithe zifike empini zafika sebebulelene zafika bebhubhile bonke babheka bekhangela babulelene kanti babulelene kodwa bafika bathola izinto ezibalulekileyo nokutya bagoduka bephethe iviki bengakhange baphakamise nomntu bekani uthixo esihlalweni ngiyawufuna iviki eningazidizeviki bekani uthixo esihlalweni zonke izinto nizifuna uthixo ziyangilandela ziyawugila nangani bekani uthixo esihlalweni ngiyawubona izinto beningazange nazicinisa ukhona uthixo ukhona unithandayo ukhona ofuna umenzela izibele ukhona ofuna ukulwela ukhona ofuna uvula imigodo engeke niyivule kodwa into ayivalile kungavuli mntu athi uvula kungavali usekhona nothixo usekhona imiva ngayibamba iphuma amanzi enzani ngoba iphuma imbumbulu efokuya usekhona nothixo obazali bekhapha imizi yonke bekhapha iminyango bengena kube nzima ukungena uyabalwela mondlabelele abambeke endaweni yakhe hloniphani uthixo bekani uthixo esitulweni sakhe bekani phansi izinto uthixo angazifuniyo nenza izinto uthixo afuna zenziwe endlini yakhe ngiyawuhlonipheka izulu yami lihloniphe leyo nihambela izulu anokhonza nodwa anohlabelela nodwa anothandaza nodwa iyawukhona ingelosi yonke into eniyidla iyawusikeleleka enukubambayo kuyawuphindaphindeka enukunyathelayo kuyaba kokwenu xa nihamba nothi esesihlalweni sakhe uyayigoba imikhono nentonga zemisimbi kuyawuthi goba uthixo niyawulwelwa amadivane niyawulwelwa iimpundu bezinileka iminyaka ziyawufa iphola ibhubhile kwazange sayibona impundu lifile ko ise yabhatyaza yangena kwakho uthixo ehlele esihlalweni sakhe bayobona abantu uyile unjani ophuma emaphepheni kuthi ubhatyaze wangena kulaa mzi onala mama othandazayo onothixo ohlele esihlalweni ngoba khona ukuthandaza kanti uthixo akekho esihlalweni khona ukhonza kanti uthixo akekho esihlalweni sakho imoto engekho iyamisfaya kuba ngabe uyanyathela ivumi kanti khona into ezingahlelanga esihlalweni shuna sihlangana iyayila lento
bheka uThixo endaweni yakhe bazalwane. Hloniphani uThixo. Hloniphani uThixo. Abahlebayo boyika ukuhleba ngenxa kaThixo. Akuphelanga into zokuhlekwa. Kasi ngenelo uvalo lokoyika uThixo. Sazimisela into basingakwenza ukuhleba, ukuhleba kuyamgxotha uThixo. Iza Babylon nokunika sokuthatha izinto ezihletywayo sizisuse uze abantu baye ukuhleba. Temani izinto ezihlabisayo ngoba abantu bazaqhubeka behlaba. Hayibo! Makuthula abahlebi, izinto zokuhleba zikhona ngenxa kaThixo. Kuphela amayelenqa izinto zokuyelenqa zikhona. Nabantu bokuyelenqa bekhona. Abantu bahlonipha uThixo. Sizongahlebeki. Azomnyama ufanele lapho konyileyo. Nalashe siyahlebeka kodwa singahlebekiyo manje. Abekuhambe nemoto emnyama pizza. Ade moto amapizza. Ininzi into ehle ngabantu abachuza ukulahleka. Ngenxa kaThixo wabo. Uyawuthini uThixo? Xa engafika sihleba. Nikhonza uThixo ongenelelayo. Kodwa abantu bezihambela eMause. Bezithele ngoba lezabo betyhafile. Kanti uzabalapha uSimakazi. Madoda. Ngilole nincokola amamosha. Abana uthini xa ibhizinisi yokuthi umfundisi bakulo. Khala yakha hayibo. Intoni indaba zene ezinenza nibe excited kangaka? Kanti nibethe umfundisi. Umthombo wenu. Hey, nogalela uThuvu. Nigalela uThuvu emthonjeni elizakuya ngecawa lizokusela apha kuyo. Lo ugalela uThuvu ngolwehlanu. Ya. Hayi. Touch not. Thetha ngawo usukume ngisuke esihlabweni. Hayi. Alibahloniphisi noma bengena. Kodwa usale wahlonitshwa sengena. Hlonitshwa usale sengena sephumile thebe. Emsusweni kwesihlabweni. Wahlonitshwa. Kodwa David ngomthukumisi. David indoda ngimthukumisile. Abengena into ngoDavid ngimthukumisile. Kodwa bese qalwe ngabanye mina ngimgqibezela naye ngicela nguye wathi njani awuyazi bakathukunyiswa akagqityezelwe ogqoke uNkulunkulu ulami indoda kulawela incebo eseyiwile hey iwile yazwa uThixo kuthi uThixo ulenza iwile sabona ungaphinde uyithandazele iwile yena sabona ungaphinde ungqolele ngayo izihokolo sami ngisiba singosawule angifuni usawule emathathe nami Sawuluyi ungisusile esihlalweni wavela indoda yathi mina ngimgqibezela ugqibezela usawule mlandele ahlejwa okungathi bangathi sesishaya icuba siwile ahlejwa ungasusela uThixo esihlalweni ngokuwa kwethu ungasusa uThixo wakho esihlalweni ngokuwa kwethu ungasusa uThixo esihlalweni ngokuwa kwalusetshami kwakho ube liphephandaba lalusetshami kwakho kanti ususa owakho uThixo unothi uzoyithetha apha loo nto umxelela abanye abayitshele abalapha nabo bayive bahlomle kanti nabo basusa obabo oThixo esihlalweni iteni isusu uThixo wayo ngendaba enye kuvele esibini ngomama umfundisi enye iteni iphinde imsu ngecawa nizakwenza niba labo abanoThixo osesesihlalweni ningazokwenza ixesha kwaThixo bazalwane ningazodlala ipopi yesi kwaThixo ibanje likhele selingamazi uyangenandaba lokuthi kuhlelo kanye kahlelayo likhele silithetha zonke izinto kuhleba nabantwana competition wonke umuntu abangenazimoto bahamba bodwa ngenyawo abebhayisikili bahamba bodwa abezikuta bahamba bodwa bemoto bahamba bodwa bayayukana kwalapha endlini ngokuthikwa kanjani
No, ngiyavala. Ninkolele bithi sathathe yakho. Ungaphuma umuntu ukhubekile na uyivanga ikhona ebancedileyo. Khona oqobululekileyo. Khona amehlo avulekileyo. Khona zathi kube ngingayikoni ntshoda ibona. Asa uyisela uThixo wakhe. Uyokuthi December uThixo wakhe hlele esihlalo sakhe. Tabini. Bangani kusisa uThixo. Bani sikenele sibaba. Ayithatha into eninzi bazalwane. Ukuthi nje uNkulunkulu wengazi. Buyela ngawendaweni yakho. Eyona indona ngesileni. Ukhulula ilahle. Eyona indona ngosinanzi. Owona walimehlo lakhe makalikhupha liphose phansi. Ukhupha ngenhlambuluko. Olukhulu eyona indona ngalamehlo Thixo. Indona Nkosi ngulomlomo. Ngiyafuna ukusuka namhlanje ukuya phambili. Angisayiphinda Nkosi ngiyenze. Indona Nkosi lendixexe lami. Ngiyazidilitha ngiyabloka. Andifuni ukuphinda ndive into kuyo. uNkulunkulu ngibuyela kuwe ngokupheleleyo. uNkulunkulu abuyele esihlabeni sakhe. Ngomso xa ubuya hlabela uthi Nkosi ungcwele. Aphila umbebeke. Uthi ungcwele wethembekile. Aphila obenomthandazo impendulo ifike. Wena uphendula imithandazo yonke kuthi okuphenduleke ebandla. Ungekashuka yena. Oh God. Ibalekile madoda. Hallelujah. Ngiyabona nina engasikholwa nje ukubaleka kwini. Nina njani? No, ayogigi le. Nizokhonza uThixo. Nizimoja ngoba nifuna imali nina namabesitsotsa. Nifuna imali. Nifuna igazi labazalwane. Hayi. Nizathatha ngalona. Now inzuzo zenu phela lapha emkhathini. Akwazi ukugcina ngoba niyatsotsa nina apha kwaThixo. Lero ninyama nje casualty. Ningawoni. Siyahomba thina bese hombeni uThixo. Yabona nto le. Ngisifuna imali impela ningathengi nezinto zohombeni uThixo. Yabona nto le. Jesus. Baba. Ninothi ningayithanda umuzi lo. Uthixo yena njani? Ewe nimamkele ngexesha elirongo. Kodwa nisengalunga. Ngokuzondla ngani? Ngokuzondla ngantoni? Bathethile Solomon apha. Mfuni. Thina uSolomon ngabantu abahlela benomsini. Thina uSolomon ngabantu abanomona. Thina uSolomon ngabantu abahamba bethetha. Uthini ngomama abavuka kusasa babe behambisa indaba. Uvizi bazithethayo. Uzilungile. Ulandelane nezinto ezifunwa nguThixo. Yabulela mpostoli. Lapho ubabiza abanyela awuliswe na siyathandaza abathandekayo sengasinavala amehlo ethu sonke uye enhlizweni yakho Thixo uthethe nathi sonke namhlanje. Andizobizela mntu ngaphambili. Sola amehlo siyathandaza. Khola basatha labahasoka namoya. Sibuyisele uThixo endaweni yakhe. Sibuyisele uThixo endaweni yakhe. Khonzile uqhubekile nokukhonza kodwa uThixo engahlelanga endaweni yakhe. Enye yezinto ezenza ube defeated it's because uThixo akahlelanga endaweni yakhe. Enye yezinto ezenza uba woyiswa ngoba uThixo akahlelanga endaweni yakhe. Bese sethandaza bathandeka sebuyisela uThixo
esihlalweni sakhe sobukhosi. Ngoba kuyakwazeka uba uThixo abe nguye umsindisi kodwa angabi yinkosi yobomi bakho. Kodwa namhlanje sizothi Thixo yiba yinkosi ezimpilweni zethu. Ungapheleli nje ekutheni usisindise kodwa busa impilo yethu. Ethi iBhayibhile, let the will of God be done on earth as it is done on heaven. Sizothi intando yakho ayenzeke emhlabeni njengoba isenziwe emazulwini. We are praying. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Usemtheko endaweni yakhe. Ubakhona into ethi gijimuse ngaphambili uzoguqa kwi-altar. Emane kuse ngaphambili uzoguqa kwi-altar. Ebuyisela uThixo endaweni yakhe. Shanda bahasuka mahaya. Abanye baphelela nakumthandazo. Wena ungathi uthandaze kodwa usathandazi. Buyela Thixo esihlalweni sakho sobukhosi. Siyathandaza uNkulunkulu wethu. Siyathandaza Nkosi yethu. Siyathandaza mkhwebo ukuphephela. Siyathandaza mkhwebo ukuzimela. Sonela Jehova. Asenza amabele. Esikushisile ngoba yakho yabubusa. Sikushisile esihlalweni sakho sobukhosi. Kodwa namhlanje siyazithenga. Siyathandaza. Abakhona inkosi zangaphambili ukhishibuse ngaphambili. Usokhala enkosini. Ethi iBhayibhile, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall follow you. Everything shall be added unto you. Ungaqali ngezinto zokugqibela, qala ngaye. Funa yena esenakufumaneka. Funa ubuso bakhe. Pray in the spirit, pray in the spirit. Pray in the spirit, pray in the spirit. Pray in the spirit, pray in the spirit. Tandaza. Oh, on the side, tandaza. Esanda bakatali bakosaka la bahaya. Endeli bakatasia makoto. Eria baba. Satabaya. Kalama Gulugulu. Kalama Jehova. Kalama Talaletu. Kalama Pebo Bukepela. Kalama Satala Bakasaya. Eria baba Satala Baya. Eria baba Satala Balasita. Kodele Satala Baya. Eria Katalia Satala Bahaya. Kalama Gulugulu. Katarina Yesabere zako. Sita abatoba mapande yako. Ayuji nasimayenzi mene mpumelelo. Mapande wako siya kulega. Mapande wako siya isyo. Siya mupinga. Oh, mapande nayo. Owe tutiko bidaya tutanelo sinesa siya nayo. God breathe the Holy Spirit in the midst of storm in my own way. In the midst of storm in my own way. Maria Sakali Makatala. Moye gwele. Moye Ramanta, Moye Ranyadisi. Moye Rakidisi, Moye Awakusa Yutesu. Moye Mafilele, Siyakala, Moye. Siti Abababa. Asenta Nagabufe. Siyazithoba. Maria Baba.
I want to bring my life back to Christ. Together call up before. God will not go to the Nakubeka ngesuleka. Ngoba ufuna uzibuyisele enkosini, phakamisisa isoko kakhulu. Ngabunamahloni awenzeli kodwa wenzela lo obona apha abantu bangaboni khona. Ufuna uzibuyisele enkosini. Your soul is very, very precious.
Elebesathabahasotha mahaya. Kuyomnceda ntoni ukuthi uzuze ihlabathi lonke kuphela kodwa ugqibelela kahle kule umphefumulo wakhe. Yazibona izandla ziyaphakama phamfundo kakhulu. Yes, I come to church each and every Sunday, but uKristu akasahlelanga ehlalweni sakhe. Funa uzibuyisele enkosini. Our God is a God of many chances, not only second chance, but many chances. Thixo osinikeza amathuba amaninzi. Heliya makathola basatha bahaya. Phakamisa kakhulu siyathandaza. Iqaniwe namhlanje wenze bese sidalwa esitsha. Iqine ezincwadini zokufa. Undibhale ezincwadini zobomi. Egameni likaYesu. Qala namhlanje wenze umntwana wakho. Yenze indlalifa yezulu. Egameni likaYesu. Nikeze bonke amandla engiwadingayo. Ukuhamba oluhamba ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ewe lowo
umoya ingcwele. Oh, yes. Uthi uJohane ngayithethayo uthi uveni umoya uthetha ngomabandla. Ndicenzela umoya ingcwele ngeke samhlela apha umpostile eqhubeka. Bazamklema abanye bazawuxoka abanye ngaye. Kodwa siyayazi imiphumela yokuxoka ngomoya ingcwele. Esikutshoyo kuphume enyameni yethu. Kodwa sikuthethe bezosindisa ibandla. Pastor, let me repeat myself. Ukhona uhlobo lwabantu kule ndlu abazazi ukuba uThixo akekho esihlalweni. Isizathu soba bangayazi loo nto, uMngcwele uthi masingaphumi singaxhobisi ibandla. Ngoba basathi sathula ibandla laba laphindela emva lingayibonanga into ethekathika. Uthi uMngcwele kunahlobo lwabantu ababekade besenza izinto eziyintando noba ezisentandweni kaThixo. So lezo zinto zazichaza ukuthi uThixo uhleli esihlalweni. Ayisostyle yestrategy samasindiswa xa sithi baleka uze ngaphambili. uSolomon wajahe indoda yabalekela kwiimpondo ze-altar. Abazazi bathandekayo, abazazi balapha ngaphakathi, abazazi abanye banentloni kuzo acinga banga kuzothiwa bawile. Wawukade uthandaza uThixo wayesehlele esihlalweni. Wawukade uprofethi into wawuyitshilelwe yayisenzeka, ayisenzeki. Sign yokuthi uThixo uhlukile esihlalweni. Wawuhlabekela yonke lento sicela uThixo namhlanje yinto ekhoyo, into eyenzekayo. Wawukade uthandaza. Ongcwele ngcinezela ndicela umpostile ndiyafuna uma ngaphambili. Ongcwele uthi mbambile uthi andikwazi uphuma. Hlobo lwabantu endlini kaThixo. Abanye babantu iminyaka basindiswa ngayo kodwa uThixo akekho esihlalweni. Badinga iminyaka ngoba neminyaka nasindiswa kodwa uThixo akekho esihlalweni. Abanye babantu bawasika. Zokuqalela wasika. Ubakathi ibandla linendlebe engathi xa yevala utata ibandla likhaba isitulo sidonala ngesisu sithi buyele esihlalweni sakho Thixo. Thank you, Lord. Let the tempest, let the prophet, Angkati dilungisa into elazilungiswa ngekhaya lapho kubisenzeki into yangiphisa lonto uThixo wasuka esihlalweni. Yakade ngishumayela kabini kathathu uthi abathatha indawo ngicebe message ngithetha ngoba nginolela abantu. Yakwazi nokwasindiswa 20 years. Dawe nyonyukela uyehlela. Njengiyasuka esihlalweni. Njengiyasuka esihlalweni. Njengiyasuka esihlalweni. Njengiyacela abantwana beNkosi. Iveni lonke umoya ithethayo kubo ababandla. Ngixolisa zini. Yena postoli i-conference postoli iyaloyikisa ngoba
izobuyisela izikhohlakala zikamoya. Abantu abathi asizuqhubeka singekho endaweni, nawe Jehova ungekho endaweni. Kuzoza abantu abafana noMose abathi asizuhamba apha ubuso bakho bungekho buhambe nathi. Bathi asizuqhubeka, siyabona abanye bayabaleka kodwa siyahambi thina kule ndawo. Sikamose lihabeleke tilihashuka Sibabani ngaphandle kwethina, singathani ngaphandle kwethina, singamabantwana ngaphandle kwethina. Kawungekho masingahambi masilevishe, singayiqhubeki, ungaqhubeki neprogram, kungenzeki kwanto neplans zitho zezamabandla, singaqhubeki kawungekho. Sifuna wena thina, ubuso bakho bahambe nathi. Kolaba haphepha suthe Unikamo Esia, Ila Hasanta Hosh, Ushapaida, Mana Atoka Paye, Rekana Mahos, Moye, these are your people, these are your people, when they come to Hasutelia. Ela Unikayata Sinaya Hotel, Yuri Baba Hasa.